Elle ne bouge pas, ce n'est plus une perruque, c'est une partie de mon tombe. Je m'appelle Aminata. Ce soir-là, la fatigue me brisait les os. Mes mains étaient encore rouges du produit décapant utilisé pour nettoyer les bureaux de la défense. Je marchais vers le métro, la tête basse, quand cette chose a attrapé mon regard. Posée sur un carton mouillé, une perruque. Une lace frontale d'une perfection inhumaine. Les mèches étaient si noires qu'elles semblaient aspirer la lumière des lampadaires. Je ne devrais pas toucher à ça. Ma grand-mère me disait toujours « Aminata, ce qui traîne appartient au génie. » Mais la tentation était plus forte que la prudence. Je l'ai touchée. Elle était chaude, presque vivante. Une douceur de soie qui a immédiatement calmé mes doigts brûlés. Je l'ai cachée sous mon manteau, mon cœur battant la chamade, comme si je venais de voler un diamant de la couronne. Une fois dans mon studio, j'ai posé la perruque sur ma table basse. L'air de la pièce a changé en une seconde. L'odeur du gasoil de la rue a disparu, remplacée par un parfum de fleurs lourdes, des fleurs qu'on ne trouve que dans les cimetières au pays. Je ne pouvais pas détacher mes yeux de ces mèches, elles ondulaient légèrement, même sans vent. La nuit est tombée. J'étais allongée, incapable de dormir. C'est là que je l'ai entendu. Un froissement de soie contre le bois. Puis une voix de femme, si fine qu'elle semblait passer directement par mes pores. Mais moi, Aminata, regarde comme tes propres cheveux sont ternes, regarde comme la fatigue te rend vieille. Avec moi, tu seras la reine de Paris. Personne ne pourra détourner le regard. J'avais peur, mais l'envie était comme une drogue. Je me suis levée dans le noir, mes doigts cherchaient les mèches sur la table. Dès que je l'ai frôlée, la voix a ri, un rire de victoire. Je l'ai soulevée, sentant son poids augmenter. Demain, j'irai au travail avec cette chevelure. Demain, elles verront toutes que la petite Aminata n'est plus une servante. Elle ignore encore que pour porter cette couronne, il faut accepter de perdre la tête. Elle ne bouge pas, ce n'est plus une perruque, c'est une partie de mon cerveau. Le réveil a été un triomphe. Quand je suis arrivée au salon de coiffure où mes copines se réunissent, le silence s'est fait. Fatou, qui se vante toujours de ses mèches à 500 €, en a lâché son peigne. Elles étaient toutes là, à me toucher, à me demander le nom du fournisseur. Je savourais cet instant. Je me sentais belle, puissante, invincible. Mais vers midi, la sensation a commencé. Une chaleur intense, juste au sommet de mon crâne, puis des fourmillements, comme si des milliers de petits insectes creusaient sous ma peau. Je pensais que c'était la colle. Je suis allée aux toilettes pour ajuster les bonnets, mais quand j'ai voulu passer mes doigts sous la bordure, il n'y avait plus de bordure. La dentelle avait disparu, fusionnant totalement avec mon front. Je suis rentrée chez moi en courant, ignorant les appels de mes amis. J'ai pris de l'huile, de l'alcool, du dissolvant. J'ai tout versé sur ma tête. Mais qu'est-ce qui m'arrive? C'est quoi ce truc? Rien. La perruque absorbait tout, comme une plante assoiffée. J'ai pris une paire de ciseaux de cuisine, j'ai essayé de couper une mèche. Les lames ont glissé, comme si elles s'attaquaient à du fer. Pire encore, au moment où j'ai serré les ciseaux, j'ai ressenti la douleur dans mes propres nerfs. J'ai compris l'horreur. Les racines de la perruque s'enfonçaient dans mon crâne, s'enroulant autour de mes propres os. Mon reflet dans le miroir commençait à changer. Mes yeux devenaient sombres, cerclés de noir, alors que les cheveux, eux, devenaient de plus en plus soyeux, de plus en plus vivants. Ils se nourrissaient de ma vie. Je suis restée prostrée sur le sol, sentant ces fils de soie s'agripper à ma conscience. C'est alors qu'on a frappé à la porte. Pas un coup amical, un coup sec, autoritaire. Une voix de vieille femme a traversé le bois. « Ouvre, Aminata, je sais ce que tu portes. Je sais parce que c'est moi qui l'ai jeté pour m'en libérer. » Mon cœur a manqué un battement. Quelqu'un savait, mais le prix du remède allait être bien plus terrifiant que le mal. Cette chose n'a pas besoin de colle pour tenir, elle a besoin d'un cœur qui bat. J'ai ouvert la porte. Devant moi, une dame que je n'avais jamais vue. Elle dégageait une odeur de soufre et de bois brûlé. Elle n'a pas dit bonjour. Elle est entrée et a fixé la couronne noire sur ma tête. Tu as été gourmande, petite. Tu as cru que la beauté était gratuite? M'a-t-elle lancé avec un mépris qui m'a glacé le sang. Elle s'appelle Maman Goma. Elle m'a raconté l'histoire de cette perruque,
Ce ne sont pas des cheveux humains, ce sont les fibres d'une entité qui traque les vaniteux. Elle t'a choisi parce que tu avais soif de reconnaissance. Maintenant, elle boit ton sang. Si tu ne fais rien, dans 3 jours, tu ne seras plus qu'une enveloppe vide et elle cherchera une nouvelle tête. J'ai pleuré, je l'ai supplié de me l'enlever. J'étais prête à tout donner, mes économies, mes bijoux, mon studio. Mais Maman Goma a ri, un rire triste. L'argent ne l'intéresse pas, elle veut un échange, une vie pour une vie. C'est la seule loi de l'ombre. Elle a posé sa main rugueuse sur mon front. La douleur s'est calmée un instant, mais le message était clair. Tu as 2 choix, Aminata. Soit tu acceptes de rejoindre l'autre monde pour la libérer, soit tu offres la vie d'une personne de ton sang, quelqu'un qui t'aime assez pour que son sacrifice soit accepté. Ma mère, l'image de ma mère, restée au pays, travaillant au champ pour m'envoyer ici, a traversé mon esprit. Elle est la seule qui m'aime inconditionnellement. La perruque a soudainement vibré, comme si elle avait entendu ma pensée. Elle semblait d'accord. J'avais le choix entre ma propre faim ou devenir l'assassine de celle qui m'a donné la vie. Maman Goma est partie en me laissant un petit flacon noir. Utilise ça si tu choisis le sacrifice. Sinon, prépare ton linceul. Le choix est fait. Mais dans ce jeu contre le diable, personne ne gagne vraiment. La dernière nuit a commencé. La perruque était devenue si lourde que je ne pouvais plus tenir ma tête droite. Elle murmurait sans cesse. Elle a déjà vécu, Aminata. Toi, tu as toute la vie devant toi à Paris. Verse les gouttes. Libère-nous. Chaque battement de mon cœur était une agonie. Je voyais mes mains devenir translucides. La chose me dévorait de l'intérieur. J'ai appelé ma mère. Elle a décroché. Son visage fatigué mais illuminé par la joie de voir sa fille. « Aminata, mon enfant, comment vas-tu à Paris? Tu es si belle avec ces cheveux. » Elle ne voyait pas ma détresse. Elle ne voyait que la réussite qu'elle avait projetée sur moi. J'avais le flacon ouvert. Une seule goutte dans l'eau que je sers symboliquement lors de nos prières à distance suffirait à sceller le pacte. J'ai regardé le liquide noir, puis j'ai regardé le sourire de ma mère. Une larme a coulé sur ma joue, absorbée immédiatement par une mèche de la perruque qui s'était approchée de mon œil. J'ai compris que si je tuais ma mère, je ne serais plus jamais Aminata. Je serais juste une marionnette de soie noire. J'ai refermé le flacon. J'ai regardé mon reflet une dernière fois. « Tu ne l'auras pas !» J'ai hurlé à la perruque. J'ai pris le flacon et je l'ai bu d'un trait. La douleur a été instantanée. Un feu glacial qui a parcouru mes veines. La perruque a poussé un cri strident, un son qui a brisé toutes les vitres du studio. Elle a commencé à se détacher, se flétrissant comme une plante brûlée, tombant en cendres sur le sol. On m'a trouvé le lendemain. La perruque était partie, mais mes propres cheveux ne repousseront jamais. Mon crâne est marqué de cicatrices incurables. J'ai sauvé ma mère, mais j'ai perdu ma beauté. Aujourd'hui, je porte un foulard, et quand je vois une femme se pavaner avec des mèches trop parfaites, je baisse les yeux et je prie. La vanité est une dette qu'on paie toujours avec son âme. Fin de la saga. Abonnez-vous pour ne plus jamais rien ramasser sur votre chemin.